Aja tasalai iyaro. Jangan tinggalkan itu. Karena itu amalan, pitu singkerru'na. De tangkalinga kareba maja, tidak akan mendengarkan kabar buruk. Yasengnge kabar buruk, Bu, denero makkeda kareba maja, makkeda tidak. Yasengnge kabar buruk makkoe, engka anakta lao salah, napalettukengngi te makkeda engka anakmu koro makkoe. Itu terhindar dari situ. Artinya dijaga keluarga dari keburukan. Iyaro yaseng tidak mendapatkan kabar buruk. Aja takkeda doccili mi de nangkalingai, de. Keluarga itu dijaga dari perbuatan buruk. Iyanatu nakkeda te simakna tau panrita. Yang kedua, de to nakennaki musibah tiba-tiba. Karena laqad ja'akum itu bisa mengangkat bala. Iya. Kemudian, pappalampe sunge. Ah, iyanatu ko memang malampe sunge, pappalampe sunge, pappalampe umuru, ya malkang itu. Iya. Tapi akkapitu ibaca ya. Kan engka bacai pura massempajang assara. Dena marigaga. Karena makkedami zikir pagi dan petang. Kega sepetang? Areweng. Na iya ko pura assara arewenni. Iya ko makkedai pagi, pura massempajang subuh, lettu duha, iyana riaseng pagi. Jaji aja takkeda cedde ladde mi tu wettunna, de maka lampe wettunna. Iya ko pagi nadapi tu tette 10 ele mopa iya tu, apa depa na tangesso. Ya makkiro. Ini. Jadi itu penting. Iya ko arewengi assara lettu.